Mewn, yn, wedi bod erioed. Da ni'n defnyddio mewn mwyn dweud bod rhywbeth mewn rhywle amhenodol. In a yn Saesneg. Da ni ddim yn rhoi enghraifft pendant, ddim yn specific. Edrychwch ar yr enghreifftiau yma. Pa enifel sy'n byw mewn coeden? In a tree yn Saesneg, nid unrhyw goeden benodol. Pa lysiau sydd mewn salad? In a salad yn Saesneg, nid unrhyw salad benodol. Dydy mewn ddim yn achos treigliad yn y gair sy'n dilyn. Da ni'n defnyddio yn ac yr mwyn dweud rhywbeth mewn lle penodol. In the yn Saesneg. Mae'r gair sy'n dilyn yn enghraifft pendant, efallai gydag enw penodol. Mae'n specific. Os ydy'r gair sy'n dilyn yn dechrau â chytsain, consonant, da ni'n defnyddio yn y. Pwy sy'n gweithio yn y banc? Wyt ti wedi bod yn y siop newydd yn y dre? Os ydy'r gair sy'n dilyn yn dechrau â llyfariad, vowel, da ni'n defnyddio yn yr. Pwy sy'n gweithio yn yr ysbyty? Da chi wedi bod yn plannu yn yr ardd? I ddatblygu'r rhain, mi wnawn ni gyflwyno patrwm arall efo nhw. Da ni'n defnyddio wedi bod ar gyfer have been. A da ni'n ychwanegu erioed i olygu ever. Os da chi'n defnyddio'r geiriau yma mewn cwestiynau i holi ble mae'r plant neu aelod o staff wedi bod, mi fasach chi'n gallu ei defnyddio fel hyn. Wyt ti wedi bod i'r sŵ erioed? Have you ever been to the zoo? Da chi wedi bod ar awyren erioed? Have you ever been on a plane? Wyt ti wedi bod i spa erioed? Have you ever been to a spa? I wneud gweithgaredd cyfri efo'r patrwm yma, mi allwch chi holi'r plant. Faint ohonych chi sydd wedi bod i'r pwll nofio erioed? 1, 2, 3, 4 ohonych chi. Faint ohonych chi sydd wedi bod i Ffrainc erioed? 1, 2 ohonych chi. Meddyliwch am wahanol weithgareddau yn y dosbarth, lle gallwch chi ddefnyddio'r patrymau yma, ac ymarferwch y cwestiynau a'r atebion.